Mina olen Antti Saarepuu ja jagan Team Haanja treenerina mõned näpunäited uisurolleritel sõitmiseks. Et esmalt, mida on üldse vaja? Kindlasti on rulle vaja. Uisurulli ja klassikarulli vahe on see, et klassikarull peab, minul on uisurull ei pea, käib edasi tagasi. Uisurull on tavaliselt veidi kitsam kui klassikama, sest klassikal on meil paremat tasakaalu saada. Saapad peavad kindlasti rullitades olema kõrged ehk liigendiga, sellepärast, et klassikat või klassikasaabastega madala saapaga uisurulli on väga ebamugav sõita. Jalg ei ole üldse stabiilne. Aga kui saabas on liigendiga, siis on rull mõnusalt maas. Ja keppi otsadest kindlasti ei sobiks talve otsad, et hea oleks, kui oleks eraldi suve otsad rullikeppidel. Esiteks see otsik on siin tugevam, et talve otsad lähevad väga ruttu asfaldil sõites lihtsalt katki. Et siin on see tugevam sulam ja aega peaks neid otsasid ka teritama. Kindlasti peaks olema kiiver, ohutus eelkõige. Võiksid olla veel, kui kellegi iga sõbraga koos sõita, siis võiks veel prillid olla. Täna mul neid ei ole. Et see on nagu varustuse poolt. Ja muidugi, kui on täitsa algaja, siis võiks olla ka küünarnuki ja põlve kaitsmed, aga neid väga... kes on juba rohkem nii-öelda suusatanud ja ka rullitanud, siis neid väga ei kasutata. Kasutatakse küll rulluiskudel, aga mitte rullsuuskadel. Ja uisutehnikas on tähtis just tasakaal. Ehk rullile saate nii-öelda rulli peal libisema rulli. Et ei saa astuda nii, et rull ei libise. Rull tuleb saada libisema ja siis tekib ka teile edasi liikumine. See ongi tähtis, et saate rulli enda all jooksma. Ja rullidega on see asi, et rullidega väga pidurdada ei saa, nii-öelda, kui oht on ees. Et variantid on, kui on muru kõrvale hüpata, väikse hoo pealt muidugi saab ka õrnalt pidurdada, aga see võib olla teinekord väga ohtlik. Mina, kes ma olen juba viitlen väga kogend rullide välja ise sporti teinud, siis mina pidurdan ka niimoodi, et üks jalg. Aga see ei ole ka jälle harrastajale nii-öelda väga ootu. Aga et kes esimest korda rullidel on, siis võiks alustada üldse lihtsalt tunnetusega, et rullid on maas ja kas või paarist tõugetega alustada kergelt. Ja kui saate selle rulli tunnetuse kätte, siis nii-öelda paarist tõukelt üritate hakata jalgu järjest kõrvale suunduma. Ja siis ta järjest tuleb, et rull suusa peal on tehnika, on suht sama, mis on suusa peal, aga tasakaal on nendega natuke raskem hoida kui ütleme, talvel lume peal, et ja ettevaatliku peab olema, et kui talvel lume peal kukub, siis ei juhtu midagi, aga siin asfaldi peal täna või üldse rullitades väga kukkuda ei tahaks, et ehk harrastajal soovitan algul valida nii-öelda lauged teed, et ei ole vaja kohe minna nii-öelda rullirajale, kus on suured tõusud ja laskumised, et seal on lihtsalt endal keeruline. Et lauged teed, harjuda selle tasakaaluga ja siis ta tuleb, et ega siin midagi väga keerulist ei ole. Nii et nautige suve ja kasutage rullsuuska ka ja need, kes talvel suusatada soovivad ja minu poolt kõik head.